Faatalofa atu loa Samoa Entertainment TV mai Apia i le amataga o lenei foi vaiaso ae usi mai le faafofoga. I tatou tala toe tuliloa o sasa o le sisigafua o le tausaga atoa, o le atoaga o le 60 tausaga o le Tutoatasi o Samoa, lea ua tapena i ai le Kirikiti Samoa e amata i le masina o Aokuso. O le Kirikiti Samoa lea o lo o faamaopoopo mai pea e oo mai nei e tamalii o le taaloga mai Savaii. E talitonu le Peresetene, le Tofa Fiu Siolo, o le tanifa o le vao mai Sili. O le kirikiti lea e ui ina e lē maua ai ni tupe tetele e au taaalo ae o se tasi lea auala e maua ai le fealofani ma faaauau ai pea le agaifanua a Samoa o faiga soo a nuu, o le fetaaloloai i luga o taaloga, fealofani, ae o talagagafa, e tuuitiitia ai le toe fenofoai o tama o nuu i teine o nuu, ae tala sologafa o alii mai isi nuu i isi nuu, e tupu ai le fetausiai o Samoa i le talitonuga o le Tofa Fiu. Na ia saunoa i ai le au o lo latou nuu o Sili i le kirikiti faapalagi, e o atu ma tupe pe a ma le $2,000 i isi taimi. Ae o le faamanuiaga lea e maua i kirikiti faale-va Malo faa-Samoa, e tausia ai tu ma agaifanua a Samoa ua tauau ina mou atu, ma e le laitiiti foi le tapenaga mo le soo a nuu ua uma ona faaulu mai i taaloga o le tausaga nei lea e faia i Savaii. Te saunoa ia o le a tala lata mai o tapenaga ia a le Asosi Kirikiti faale-va o Malo a Samoa aua o lau tofa lea o lo o tauavea le Peresetene i lenei vaitau. O au ia ua mafai ona auai atu i fono o le maata mai Samata, Liumai'a mai Fagafau, Faifaimalie mai Vaipua, Posiulai mai Fuailalo, o le Manoifoa mai Fuailuga, Vaigafa mai Gautavai, Laulelei o Amoa mai Saipipi, Tanifa o le Vao mai Sili, ia ma le au la lea Maaseugogo mai Fusi Safata i le motu i Tumua. Ia a lea lava e tala avanoa, o lea foi maua e i ai au e faapena ona agai atu. Ia a o le fono la lea i le aso 2 o le masina fou, ia o lea la e faagata uma ai ia au foi e fia auai i le taunusaga. O tatala le avanoa iā Amerika Samoa. Ia, o lea foi e tatala. Ia, ae ona o lea faatoa matala mai ia Amerika Samoa, ia o lea lava e tatala le avanoa. O Aokuso la lea ua faamoemoe, ia o lea lava e tele le avanoa. O le liki lava ia leaga o le liki faava-o-Malo, so o se atunuu. O ai foi au lea na lea e i ai le siampini i le taimi lenei? O le Tanifa o le Vao mai Sili. Le Tofa Fiu Siolo i le asiasiga mai i Upolu i le aso ma maua ai se tatou feiloaiga. I nisi o tala, toe tuliloa i le sailiga avanoa mai ai nei a le kamupani vaalele tele a Ausetalia le Qantas Airways i se laisene e mafai ona femalagaai ai i le va o Ausetalia ma Samoa. I le ala o mea i le talosaga a le kamupani vaalele i le laisene e tatau ona faasalalau e pei ona molimauina lena laasaga o le Vaega 84 o le Tulafono o Vaalele Laupasese 1998. Peitai o le faaiuga o le vaiaso lea na tatou fesiligia ai le Minisita o Galuega Tetele a le Malo ma Malae Vaalele le Afioga a Olo Afoa Fiti Vaai pe o le a se tali o le talosaga a le Qantas ae po o afea se taimi lata mai e faataunuu ai lea faamoemoe pe a talia. Ae o saunoa le Minisita, o le taimi lava e faamalieina ai e le Qantas aiaiga ma tulafono e taga ai ona fealuai mai o latou vaalele. O le Qantas Airways o le avefua a Ausetalia, ma o lana kamupani vaalele pito tele lea ma leva i le pisinisi talu mai le 1920. O lona ofisa autu i Ausetalia, ma ua faaalia le talosaga mai ai i le Matagaluega o Galuega a Samoa. O se tasi foi lena vaega manaomia i lalo o le Vaega 83 o le Tulafono o Vaalele Sivili i le faafoea o malaga faale-va o Malo. O le talosaga ia mafai ona malaga tuusao mai Brisbane ma Sini i Faleolo. O le tausaga talu ai na faaleaoga ai e le Kapeneta le lisi o le vaalele Generation Boeing 737-800, lea na lele ane i Ausetalia ma nofonofo ai talu e le i mafai ona faamalieina aiaiga saogalemu e na te feaveaia ai pasese vagana uta. Na talosaga ai foi e le Minisita o Vaalele, Leatinuu Wayne Sooialo, le Ofisa Loia a le Latu Law Firm mo se fautuaga faaletulafono, ma iloa ai e i ai vaega sa le i mafai ona faamalieina faaletulafono e le vaalele. Ma le faatupulaia o tupe alu i le vaalele ua oo atu i le $80 miliona tala, ma faasolo ai loa ina leai se vaalele a le Samoa Airways e aumaia. Saunoa Olo o le taimi lava e faamalieina mai ai e le Qantas mea e tatau ona ave i ai le faataua e fua i ai se tali o le latou talosaga i le avanoa o ana malaga tuusao mai Brisbane ma Sini mo Faleolo. Peitai o le avanoa lea o talosaga mai ai le kamupani vaalele Qantas a Ausetalia e faatumu mo femalagaaiga aemaise o le toe tatala ai o malaga faava o Malo i le masina o Aokuso. E le tau sailia sona ala i Malo. O se fuaitau na faaleo ai le faaaloalo o le faipule filifilia o Gagaifomauga Numera 2 i lona tuaa ia Tuu Lolesio, ae o Polataivao Fosi ma isi ona tupuaga o lo o solisoli mulivae mai ai agai i le Palemene o Samoa. Ua momoli aloaia mai ai i le aso le lona 20 o Iuni e lona nuu o le Fagaalii i le Malo a le FAS po o le Faatuatua i le Atua Samoa lea ua atoa i ai e avea ai ma le isi nofoa faaopoopo o le Vaega Faaupufai. O le afifio mai, maliu mai ma tala mai aao. O le paia o le falelua, Sa Pule ma Sa Mauga. Seia o tatou aleaga aua le aso. Se i momoli atu sa matou faafetai tele aua le faamoemoe pei ona lupe Gagaifomauga 2. Faafetai le tatalo, faafetai le tapuai. Ua ou poupati taoto le tapuaiga a le Fepo. Ua paupo le fala ma una mulina ma se outou tilotilo, ma se outou silasila, fe aga i ai taiga a le Gagaifomauga 2. Faafetai lau Susuga i le Taitaifono. O lea ua e saunoa tuusao lava tulaga o le faamoemoe na matou savalia ai tulaga o le aso. Ua faatonu ma matou tatalo e le talia. Sa matou tuu atu i luma o le Atua le saunoaga a le Taitaifono, o e tuu i luma o le Atua le faamoemoe. Ua uma ona taoto le tofa i le Afioga i le Palemia aemaise le Taitaifono, i se ua ave i ai le faatuatuaga. Peitai matou te o Upu a le Atua e nofo i fale ma tega. Matou te alolofa i le nofoa o le itumalo. Ina nei sola, ina nei aveesea. Le ala lava lea na finauina ai e le nuu nei, ina ia tau lava lo matou faamoemoe. E le i alo lava se Upu a le afioaga nei i le susuga Taitaifono, e le foi i lalo lo matou faamoemoe. Matou manatu le tulaga o le aso, ua matou mai momoli atu lo matou tofi. Pau le talosaga i o po faamanuia lo matou tofi aua le alofaiva i ou tiute. Faapena tauaveina le Maota Fono o Samoa. O le tofa foi Sala Lilo Tuu Ioane Na manumalo a'ia'i mai le palota laitiiti a lona itumalo i le lua vaiaso talu ai, i le uma ane o le latou fālōga ma isi matai e toatolu, toalua mai Safune ma le toatasi o le Fagōalii ma le tasi o Samauga. Molimauina le ave tasi o le lagolago a le FAS i le susuga a Lomia Tauloa Moafanua Siaaga o Safune. E le i manuia mai le susuga a Lomia ina ua ave tasi le lagolago a le afioaga o le Fagōalii ma le afioaga o Paia e faatu mai le tofa Foisala ina ua o latou mautinoa o le tofa Foisala o lo o alu faatutoatasi i lalo o le fua a le Vaega Faaupufai a le FAS. O le fāoa le tofi mai isi nuu o le itumalo, ua toe pale mai ai nei le Fagōalii i le nofoa o le itumalo ua faitau tausaga talu ona malōlō mai taimi o Feo Nemaia. Ae o le toe sailia ai nei o se faipule o Gagaifomauga Numera 2 ina ua tuua ai le Malo e le sa tauavea le tofi faipule talu mai le palota tele o le 2021, le Susuga Vaele Iona Sekuini ua tuumalo. Na ia aveesea mai iā Samauga ina ua le manuia le taumafaiga a le Tofa o Sooalomene sa ia umia le tofi mo le 10 tausaga. Soalomene na ia fāoa mai le tofi iā Safune i Tuuga, sa umia ai e le fale Safune le tofi i le lua foi nofoaiga, po o le 10 tausaga. Peitai, ua faalua ai nei ona faamaonia mai e Gagaifomauga Numera 2 lo latou lagolagoina o le faigamalo fou o le FAS ina ua toe manumalo mai ai nei le faipule filifilia a le FAS, le Tofa Foisala Tuu Ioane. Tulai ma le ava ma le faaaloalo tele e tatau ai le paia ma le mamalu sauoo. Faatautofe le matila ma le ofeloa aua lea ua fagatua tupu o Samoa. Malu faale-Malo, tainane le mamalu o le tatou itumalo. Ae le i faia se upu, ou te valaau atu i lau Afioga i le sui usufono, susu mai. se i faafeiloai o tatou aiga. Falau atu o tatou aiga se i tatou tutulai. Amata mai nā le Faasaleleaga, ia faaoo atu ai ia Falealoko. Se i oo lou aao. O le tofa ia Foisala, Lilo, Tuu Ioane, Tuu Lolesio. O le tatou sui lena ua moli mai aloaia i le taeao ma le aso. Gagaifomauga Nu.2. Afio le Talagi o le Tiakono Toeaina e lagonaina foi le Atua i le aso. Le aso ua momoli aloaia mai ai e alii ma faipule o le Fagoalii le Tofa Foisala ma le faamoemoe e faatautō ai i le aso fono a le Palemene a taeao le aso Lua lona 21 o Iuni e pei ona faamaonia mai e le Afioga i le Taitaifono o le FAS, Laaulialemalietoa Polataivao Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. E fai lou leo ma fai ma fofoga taumomoli o le paia lea, matou te talia ai ma le agaga faaaloalo la outou sui, le Tofa ia Foisala, Lilo, Tuu Ioane, Tuu Lolesio. Ia ua fetaui fola i le faaulufale o le Tofa ia Foisala i le aso tatou te feiloai i tulaga aloaia i le tatou aiga. Ia, ma le faatautoga o le a fai aloaia taeao. Ia, ma o le a outou silasila foi i mea uma o le a agai i ai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma tu ma aga, aua o le pule silisili lea o le tatou Palemene. Ou te manatu foi ua lava taoso la outou tuualalo, aemaise foi i fuafuaga uma mo le faagasoloina o lona tofi. Ae o le aiga lenei e le tuulafoaiina, aemaise lava se sui faatoa sau e aoao uma i ai mea uma. Ia lea matau atu, ia pei pau lea o le oo lea faatoa ou fai. Ia, e faasala le toa nei. Ia se i tatou mataitu pe toe o le vaiaso lea toe tupu lona logo. La Samoa Entertainment TV mai Apia ma se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.